Hello, nan dihlak nan dam cio hna maw kan YouTube channel in? Nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuni cu Kawlram chung thawngpang tlawmpal in kan rak chim ṭhan lai i kan chim hlan ah kan YouTube channel kha subscribe rak tuah ve ṭhan ding in kan in sawm ṭhan hna. Asiahcun kan rak chim lai. Nizan tihni September thla ni 27 nikhat ni zanlei sang ah khan Pekong peng ah hmun a khuarmi Karenni Nationalities Defense Forces KNDF nih Kawl ralkap motor 45 hrawng cu an va kah hna i ralhrang minung 20 hrawng an thah khawh hna tiah theih a si. KNDF biachimtu nih a chimmi cu cu Kawl ralkap pawl cu Sianram Kelaw peng in Kaya State Demoso peng lei ah an thazaang chap ding in an kal i cu lio ah cun kan va kah hna hi a si. Cu kan i kahnak ah cun ralkap minung 20 hrawng kan thah khawh hna i kanmah lei tu cu minung pakhat hmanh a thimi le hliamhma a pumi kan um lo tiah a chim. Cuti i kah an ton hnu ahcun Mube khua pawngah hmun a khuarmi Kawl ralkap pawl nih an pawngkam hrawnghrang a ummi khuate pawl cu he tiah hriamnam ngan in randam piin an kah cuahmah hna i khuami cheukhat cu hliamhma a pumi zong an um tiah KNDF biachimtu nih cun a chim fawn. Cun Sunday ah khan Kawl ralkap nih Dimoso peng ah a ummi Kungta khua cu an rak luhhnawh hna i KNDF le KA nih an rak kah ve hna caah ralkap pahra leng an rak thi cang fawn i KNDF chungtel minung pahnih zong an rak thi ve. Kha hnu khan ralkap cu hnu ah an rak tawn ṭhan. Cu ruangah cun tutan ah ralkap tam deuh thlah in va doh ṭhan an timh hna lioah atu bantukin KNDF nih lampi ah an rak kah hna i ralkap minung 20 hrawnghrang an thah ṭhan hna nak hi a si. Sunday lio i Kungta khua i an i kah lio ahcun UN logo a cuangmi angki aa hrukmi tarpa pakhat kum 70 hrawng pa zong ralkap nih a umnak ngam ah an kah i a nunnak a rak liam ve fawn. Kawl ralkap nih February thla nikhat ah uknak an lak hnu in a thlalinak May thla thawk in khan Kaya State ah hin kahdohnak hi a rak i thawk i atu hi township pali Bawlakhe Township, Dimoso Township le Huso le Luiko pawl ah hin nihin ni tiang hi pehtlai tein an i kap cuahmah hna. I Kaya ram kahdohnak ah hin ralkap a zaza in an thi cang tiah theih a si. Cun Aung San Suu Kyi bodyguard ṭhing a simi Mah Cherry Thet an tlaih ṭhannak kong ka rak chim lai. Mah Cherry Thet cu a thei lomi kan um lai lo tiah ka zumh. A ruang cu NLD nih cozah an tlaih lio ah khan Daw Aung San Suu Kyi bodyguard a rak ṭuanmi police officer pakhat a si. Aung San Suu Kyi zong nih a fanu taktak bantukin aa ruahmi nu a si. Mah Cherry Thet zong nih a nu bantukin a tlaihchanmi a si. Ralkap nih February thla nikhat ah cozah uknak an lak lio ah khan cun mah Cherry Thet hi house arrest bantukin a inn ah an rak hren sawhsawh nain atu cu Kawl ralkap nih September thla ni 23 ah khan a inn ah an rak tlaih i thong chungah an khumh ve cang tiah theih a si. Tutan ah taza an cuainak a ruang bik cu Daw Aung San Suu Kyi a ṭanpinak kong social media cungah a ṭial lengmang ruangah a si ti hi a biapi cu a si. A luancia March thla ni 14 lio ah khan a Facebook cahmai ah ka nu kan in ngai tuk, we miss you ame tiah a rak ṭial ti a si. Ame a ti duhmi cu Daw Aung San Suu Kyi kha a rak si. Cun March thla ni ruk lio ah khan a Facebook cahmai ah a rak ṭial ṭhanmi cu thil dik lo a si tiin na theih ko buin a dik lo tiah na chim ngam ṭung lo a si ahcun dai tein um diam ko. A dik tiah chim len hlah tiah a rak post fawn. Cu lengah Bilin peng ah MP a rak i cuhmi NLD MP ṭhing Daw Tiri Yatana he tonbiaruahnak an ngei i NUG cozah kong an ceih lengmang tiah sual an puh fawn. Cu pawl ruangah cun atutan ah ralkap nih Cherry That an tlaihnak cu a si. Mah Cherry That cu case pahnih in taza an cuai i cu an cuainak ah cun pohmah 505 hi an hman vemi a si. Tutan ah mah Cherry That taza cuainak ah a luban bik le a cuaitu bik hi Naypyidaw ah a ṭuanmi police officer pakhat Zaw Lin Htun a si tiah theih a si. Cu vial cu tuni ah kan i ceih khawhmi siseh law thawngpang dang rak pehzulh khawh ṭhan kan i zuam colh ṭhan te lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.